Путин Владимира шегара дарж дӀадала мега Кадыровга аьлла, дуккха комментареш йитина тӀаьхьарчу дийнахь Оьрсийчуьрчу бахархоша социал машанашкахь, къаьсттина ВКонтакте, Твиттерехь а. Оьрсийчоьнан президенто еарин дийнахь хаийтира, шегара дарж дӀалур долу стаг билгалваккхарх лаьцна ша ойла еш хиларх лаьцна 2000-чу шарахь дуьйна. Путина аьлларг тидаме а эцна, социал машанашкахь ялийна мехкан куьйгалхо хӀотта тарлучу политикийн цӀераш. Оьрсийчоьнан арахьарчу гӀуллакхийн министр Лавров Сергей а, тӀеман министр Шойгу Сергей а, Пачхьалкхан Думан гӀантда Володин Вячеслав а, премьер-министр Медведев Дмитрий а хилла ца Ӏаш, царна юкъахь ву Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан а. Тольяттехь вийна кху деношкахь цу гӀалахь схьайиллинчу «Ахмат» латаран клубан директор. Цунах лаьцна хаам бина Интерфаксо. Герз диттина вийнарг ву 34 шо долу Тегун Илья. Иза дарна бехке лоруш ву хоккейх ловзархо Хидиров Ӏазиз. Иза лехамашка велла талламхоша. Самарерчу «Новый день» агенталло бинчу хаамца, «Ахмат Тольятти» клуб дакъа ду Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарахчу нохчийн латаран клубан. Иза схьайиллинера кху беттан 15-чохь. ХӀара шо чекхдалале бевзаш болчу нохчийн мукъамчийн, илланчийн кхоллараллин шина декъах лаьтта гулар арахоьцур ю Нохчийчохь. Цунах лаьцна хаам бина культуран министро Даев Хож-Бадис. Цо дийцарехь, Бексултанов Ӏумарна, Шахбулатов Ӏаднанан, Димаев СаӀидан, Дагаев Валидан, Магомедов Султанан, Дидигов Билал-Хьаьжин, кхечеран а мукъамаш иллеш, эшарш а хир ю цу юкъахь. Каталог кхоллар Ӏалашо ю нохчийн композиторийн, илланчийн кхолларалла ларйина, яржийна а ца Ӏаш, Нохчийчуьрчу авторийн бакъонаш тӀечӀагӀъяр.